Agakwavu kari hano karanuze kabisa. Nukuri katanuze. Uraba wabikiye kamwe, ntava atahira guhiga gusa. Ariko nohava ndamwibagiraga ntuze. Amera umbona afise. Ahubwo turagowesha. Gute? Ko buca arongora, ntituzosubira kuronka akanyama, nuko twebwe. Basha, abo turasezeye kweri. Twebwe. Jewe vyo kuja mw'ishamba guhiga mwumva de ntavyo noba ngishobora. Oya, ntaco. Iyo twasanga umukazana ameze neza, ngira tuza araduha. Eka, numva wumvuga neza. Aho rero ni Kandi rero aha turakwiye gutangura guterereza wa mupfasoni we kugira urubanza rwiwe turutegure hakiri kare. Emwe, aho ndaremye, nta nzoga tuzobura, kuko natwe duhora tuzitanga. Mwantabara arongoreye mukama wanje, turabe ko umwami yokwemera ko tutariko turamubesha. Mbega yemwe, ngo twomubeshera iki? Ndazi. Abaye umukobwa agakobwa n'umwami, twoba tuganuye. Reka wa muntu we, twarihombeye, nubaye sebukwe w'umwami. Muraduha bo kwa Gakereye. Habura mu kice. Si wa muntu agarutse? Ego, ni mushike. Navuze nashitse, ahubwo nimuzane utwo muriko. Amahoro neza. Amahoro. Ibwami murakomeye, abanyakubahwa? Yego, barakomeye kandi barabatasha. Kandi umwami asubiye kuntuma ngo ndaguteguze ko azoza kugukorera wa mukobwa wawe. Mbe mana yanje, mushaka ndabagiriye gute? Erega n'umuhungu sinokubaka kubesha umwami. Kakubesha. Ni ukuri kwa Mungu. Wa mugabo. Sa. Jewe nta byinshi tuvugana aha, ndagushikirije ubutumwa nawe wo kwitegurira umwami. Ushima ari umuhungu, turiko turategura ubugeni bwiwe. Sinobesha mwami ingana gutya mukama ikigo n'imvi n'ubuhanza. Ego, nukuri. Uti ntiwobesha? Ika. Umviriza neza wa mugabo. Sabwe. Mukaba mushaka urupfu, Umva. uwo mugeni muhirahire mu mutange. Atawuriho. Ehe, jewe ndigiriye. Mukama. Turabonanye. Mbega yemwe, none uyu mukobwa cenzi umukura hiye buca nyagikwigwaho ijewe nomoke ngibiki?